popor kayu jati masih jadi unit best seller ya Sobat Hunters. Untuk panjang larasnya ini di sekitar 70 cm dengan tabung OD27 tekanan maksimal 5000 PSI, manometer dan juga mini coupler ada di ujung tabung. Nah untuk chambernya ini itu patri dengan grendel Ruger ya. Untuk popornya kayu jati cakep banget, warnanya udah ada laminasi glossy-nya. Nah buat kalian yang berminat ini tuh kita bandrol di harga 1.700.000 aja. Nah langsung aja ya Sobat Hunters, hubungi nomor WA di atas.